Mon pon barokah sè èkaollè, ta' osa kabâter, sè laèn noro' bunte'. Ngèdhing? Jhâ' ghu-ongghuwân malolo. Nèng ngabâsaghi kamantanna masè pon laju, tarètan. Biyasana mon kamantan anyar kan todusân, nèng ma' nyodhughâ malolo. Cè', iyâ. Orèng akabin è dâlem aghâma ta' harus anante' S2. Masa' bâdâ hadissa, "Man arada at-tazawwuja fa alaihi bi S2"? Bâjâ sisi. Bâdâ? Sobu. È dâlem aghâma nèka orèng akabin sè penting duwâ'ân, ko'. Napa? Aghâmana mapan, akhlakka bhâghus. Anapa? Sombher kaberkatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah alladzi ahallan nikah wa harrama alaina zina was sifah. Wassalatu wassalamu ala khairil mustafa, sayyidina wa maulana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a sunnatahu min yaumina hadza ila yaumi liqa'illah. Qala rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Wa ba'du, hadratal kiram, para kiyaè, para tokoh masyarakat, para guru-guru ngajhi, para seppo, langkong-langkong dâ' ka salèrana sè molja, tarètan bhâdhân kaulâ, Pa' Buwâ bhâdhân kaulâ, Al-Mukarram Kiai Haji Zakaria. Jhughân ta' loppa dâ' ka Al-Ustadz Fajar, Al-Ustadz Misbahul Munir, bân sagenap para kiyaè, para asatidz, guru-guru ngajhi sè ta' sempat bhâdhân kaulâ sebbhut asmana tong-sèttong tanpa mengurangi rasa hormat bân ta'zim dhuli bhâdhân kaulâ. Para rabu, para ajunan Jam'iyatil Hadrah, Sahibil Bait, Bapak Ahmad, sakeluarga, satarètanan, jhughân bhisanèpon sè rabuna dhuli Jhâbâ Tèmor, bân sagenap para hadirin hadirat sè èmoljâ'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Partama-tama, ngèrèng kaulâ sareng ajunan sadhâjâ è dhâlem papangghiyân pagi arè samangkèn. Ta' sen-bhusen sami-sami anyata'aghina rasa pojhi sokkor dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, kantos pagi arè samangkèn kaulâ ajunan ghi' ètakdir sareng Allah kaangghuy bisa bermuwajahah, bisa along-polong, atemmo polè, akompol polè dalam rangka èngghi ka'dinto menghadiri acara pernikahan Walimatul Arus antara Mas Ahmad Sirojul Munir kalabân Mbak Susi Sunarsi, sè insyaallah ampon lastarè èlaksana'aghi aqdun nikana. Kita nyo'on ka Pangèran malar mandhâr acara sè èpabâdâ è dhâlem kasempatan pagi arè samangkèn mandhâr rajâ'â manfaata. Mandhâr rajâ'â barokana, tarètan, saèngghâ kamantan berdua ngaollè kaodi'ân sè sakinah, mawaddah, warahmah, jhughân kompolla kaulâ sareng ajunan mandhâr ècatetta sebagai tambâ'ân amal ibadah sè èkatarèma moghâ Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Amin ya rabbal alamin. Para rabu, para ajunan sè bhâdhân kaulâ sanget amoljâ'aghi, bhâdhân kaulâ èpakon, tarètan, kaangghuy aparèng sakonè' katerrangan tentang ponapa pentingnga acara walima'an ka'dinto èlaksana'aghi è dhâlem kasempatan arè samangkèn. Bhunten, tarètan, sebagaimana biyasa dhân kaulâ aparèng katerrangan ta' onèng bit-abit. Napa polè ghi' bhuru ampon lastarè èparèng katerrangan sareng Kè Zakaria. Èston sè èocola ghi' bhuru kèra sè èocola kaulâ, tarètan. Karna pon èocol kaadâ', dhâddhi bingung kaulâ, abhânta'an apa nèka. Beliau nèka, Kè Zakaria nèka kanca kaulâ. Bânnè kanca, senior. Dhâddhi beliau saamponna dhuli Sidogiri ghi' ka Mesir. Dhâddhi mon polana padâ Sidogiri, mon sè ghellâ' ghâruwa produk asli, dhân kaulâ produk gagal. Mèlana kaloppaè ta' ngèbâ surban ghellâ', tarètan. Pon dhina, pon maskèna Madhurâ'ân, sè penting mandhâr dhâddhiyâ èlmo manfaat barokah. Amin ya robbal. Pon ta' kèra jhâng-lanjhâng. Tarètan sè sami molja. Samangkèn Pa' Ahmad, Pa' Samsuri nèka tarètan makompol kaulâ sareng ajunan. Napa maksod bân tojjhuwân ca'èpon sè ghellâ'? Karna ngarep du'ana ajunan sè dâteng. Karna ngarep du'ana ajunan sè hadir sa'at samangkèn kaangghuy mempelai sè èsalamettè. Du'a ponapa sè èparèngngaghina dâ' ka kamantan? Tantona sobung du'a sè palèng afdol. Sobung du'a sè palèng bhâghus, angèng du'a sè ampon kawarit, sè ampon ajhâlân, otabâ sè ampon rabu dhuli Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi adu'a, "Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair." Al-hadits, au kama qal. Kanjeng Nabi adu'a tarètan ka kamantan malar mandhâr dhika sè èsalamettè sanonto. Mandhâr sanantiyasa èpaberkata sareng Allah. Baik barokah è dâlem bhunga otabâ barokah è dâlem sossa. Bâdâ sè atanya ka kaulâ, "Anapa, Kè, Kanjeng Nabi ma' adu'aaghi barokah, ma' ta' adu'aaghi soghi bhâi?" Èngghi ta' osa ghi-soghi ghâllu, Kè, kor cokop andi' sabâ 25 hektar, misal. Bâjâ hehehe, ongghun-ongghun, ya kan. Romana tingkat, motorra 20 bighi'. Ma' adu'aaghi barokah, èjâwâb bi' kaulâ, karna barokah merupakan sombher kabhunga'an. Napa artèna tarètan andi' dhunnya bânnya' mon ta' barokah? Napa artèna pangkat sè tèngghi mon ta' barokah? Napa artèna sapè sè nompok mon ta' barokah? Mèlan lerres dhâbuna orèng-orèng lambâ' ngoca' dâ' ka kompoy-kompoyya, "Dina, Cong, maskèna ta' padâ satarètanan. Tarètanna soghi, dhika penghasilanna sakonè', ta' masalah. Sè penting maskèna sakonè', sakonè' Dina, Cong, maskèna ta' padâ bi' tatangghâ, padâ-padâ mondhuk. Sè sèttong alèm, dhika pèra' tao alèbbâ', ta' masalah, Cong. Sè penting maskèna alèbbâ', alèbbâ' sè mon pon barokah sè èkaollè, ta' osa kabâtèr, sè laèn noro' bunte'. Ngèdhing. Jhâ' ghu-ongghuwân malolo. Nèng ngabâsaghi kamantanna masè pon laju, tarètan. Biyasana mon kamantan anyar kan todusân, nèng ma' nyodhughâ malolo. Cè', iya. Tarètan sè sami molja. Kaulâ ta' kèra bit-abit, sakejjhâ', karna kaulâ marèn ghi' entara ka Serbhâjâ, nèng. Kèng polana ètelpon malolo bi' Bas nèka. Mandhâr dhâddhi èlmo sè manfaat barokah. Tarètan sè sami molja. Dhâri pentingnga barokah, ziyadatul khair, tambâna kabhâghusân bân kasaèyan, tantona sadhâjâ orèng terro odi'â berkat. Coman permasalahanna, tarètan, kaberkatan nèka, tarètan, ta' semudah membalikkan telapak tangan. Odi' è dâlem kaberkatan nèka ta' cokop empèyan coman ngonjhâng dân kaulâ, ngonjhâng Kè Zakaria, ngonjhâng Ustadz Fajar, ngonjhâng Kè Misbahul Munir, adu'a mandhâr barokah. Ta' cokop coman lèbât du'a, kodhu bâdâ proses, kodhu bâdâ ikhtiar, kodhu bâdâ usaha. Ponapa usaha kaulâ sareng ajunan kaangghuy meraih kaberkatan odi'? Minimal ngèrèng dhâbuna Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah adhâbu è dâlem Al-Qur'an, "Lau anna ahlal qura amanu wattaqau," manabi è dâlem sèttong kennengngan, sèttong dhisa, manabi lèngkop dhisa. Sèttong kabupaten, lèngkop kabupaten. Manabi per keluarga, è dâlem sèttong keluarga. Amanu, ongghu-ongghu iman dâ' ka Allah. Yakin ongghu dâ' ka Allah. Parcajâ ongghu dâ' ka Kanjeng Nabi. Bânnè ghun coman yakin, tarètan. Bânnè ghun coman parcajâ. Wattaqau, èdhâsarè kalabân nilai tako' ongghu dâ' ka Allah. Toro' oca' ongghu ka Allah, toro' oca' ongghu dâ' ka Kanjeng Nabi. Napa dhâbuna Allah è dâlem Al-Qur'an? "La fatahna 'alaihim barakatim minas sama'i wal ard." Sè toron dhuli langngè', sè kalowar dhuli bhumè, bhâdhi pabarokah sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Ya Rabbal, ya Rabbal. Mèlana tarètan, è dâlem aghâma orèng akabin ta' harus anantè S1. Orèng akabin è dâlem aghâma ta' harus anantè S2. Masa' bâdâ hadissa, "Man arada atazawwuja fa alaihi bi S2"? Bâjâ sisi. Bâdâ? Sobung. È dâlem aghâma nèka orèng akabin sè penting duwâ'ân, ko'. Napa? Aghâmana mapan, akhlakka bhâghus. Anapa? Sombher kaberkatan. Mèlana Kanjeng Nabi adhâbu, au kama qol, bâdâ dhâbu, tarètan, "Idza atakum man tardhauna khuluqahu wa dinahu." Bilâ ampon bâdâ è tengnga kaulâ sareng ajunan, è Pasar Rejo, aghâmana mapan, akhlakka bhâghus, fazawwiju, pacarapat, pon. Bâghelluna. Pakabin ampon. Anapa? Wa illa, manabi ta' èpakabin, tarètan. Aghâmana mapan, akhlakka bhâghus, pas ta' akabin. Otabâ èbâlik, akabin, aghâmana kosong, akhlakka rosak. Ma' takèr awudu jhâ' carana akèla bhâi ta' onèng. Èpakabin bi' empèyan, sè timbul napa? Takun fitnatun wa fasadun kabir. Sè timbul bânnè sakinah, sè muncul bânnè mawaddah, sè toron bânnè rahmah, malah karosakan sè rajâ, fitnah sè ta' bisa kaangghuy èbhendhung. Lantaran ponapa? Aghâman komantanna kosong, akhlakka rosak. Jelas napa bhunten? Jelas napa bhunten? Mèlana tarètan bâdâ orèng sè ngoca', "Iyâ, la mangkèn, ghi, mon ta' andi' ijazah ngakan napa?" Bâdâ napa sobu? Bâdâ napa sobu? Adhu, samangkèn mon ta' andi' ijazah ngakan napa, ghi? Bâh, èngghi ngakan nasè'. Jhâ' no ngakan batako, tarètan. Yâ, Pangèran nèka nyèpta'aghi tabu' ta' èyèssèna beddhi, non. Molaè bilâ empèyan ghumbing kayakinanna jhâ' saongghuna sè macembut bân makoros orèng nèka Pangèran? Molaè bilâ empèyan andi' kayakinan, tarètan, ta' andi' kayakinan jhâ' saongghuna sè majhâjâ bân manongngep manossa ka'dinto Pangèran? Mèlana dhâbuna As-Sayyid Al-Imam Al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafid, beliau adhâbu, tarètan, "Sapana orèng Pasar Rejo, sapana orèng-orèng sè andi' iman dâ' ka Allah, pas ta' yakin jhâ' saongghuna sè nabur rajhekkè nèka Pangèran, maka kaimananna ghânèka parlo dipertanyakan dâ' ka kaulâ sareng ajunan." Na'udzu, na'udzu. Napa polè coma masalah rajhekkè, non? Urusan rajhekkè tidak ada kaitan kalabân lako nyaman napa bhunten. Orèng mon pon èpanyamana sareng Allah, jhâ' bilâ pon ju'-toju' èpanyaman, ko'. Napa polè coma masalah rajhekkè, non, sè bhunten kaulâ molja'aghi. Kaulâ abhânta padâ nèka, sampèyan malè rajâ atè. Tarètan, kaulâ è compo' molang jhughân kètab, tarètan. Molang kètab, nyamana kètab panèka kètab Minhajut Thalibin. Karanganna Al-Imam Abu Hamid Muhammad bin Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali. Èsaraè kalabân Syekh Ihsan Al-Jambesi è dâlem kètab Sirajut Thalibin. Èsebbhuttaghi ca'èpon dhâbuna Syekh Ihsan Al-Jambesi ketika beliau membahas masalah rajhekkè. Napa dhâbuna Syekh Ihsan Al-Jambesi? "Ya thalibar rizqi fil afaqi mujtahida, at'abta nafsaka hatta safaqaka ta'abu, tas'a li rizqin kafakallahu bughyatahu, faq'ud farizquka la ya'ti bihi thalabu. Kam min dha'ifi dha'ifi aqlin ta'rifuhu, lahul walaidu wal arzaqu wadh dhahabu, wa min hasibin lahu aqlun yuzayyinuhu, badil khasasa lam yu'raf lahu sababu, fastarzikillah mimma fi hazainihi, fallahu yarzuqu la aqlun wala hasabu." Pokokna maskèna ta' paham, gonggo'an mon. Malè lekkas marè. Ca'èpon sè ghellâ' padâ bi' rèng i'tikaf sabulân, yâ, non. Mèlana mon bâdâ orèng acerama, ro, èdingngaghi. Maskèna ta' paham, èdingngaghi. Bâdâ rèng aghellâ', aghellâ' kèya. Ètanya'aghi, "Apa ca'na kèyaè?" "Ta' tao kèya." Ma' aghellâ' bân, adin malè lekkas marè sè acaca colo'en ro, èkowa. Iyâ, embiyan yâ cem-macem yâ, Kang. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Terjemahan apa bhunten? Terjemahan apa bhunten? "Ya thalibar rizqi fil afaqi mujtahida." He orèng-orèng Pasar Rejo. Yâ, bâ' Pasar Rejo bi' kaulâ, Kang. Sè penting paham. Paham napa bhunten? Ngghi, mon ta' paham, sara ghâllu nèka, Kang. He orèng-orèng Bândâbâsa, orèng-orèng Bânasarè, para pemburu-pemburu dunia siang dan malam, "At'abta nafsaka hatta sabaqaka ta'abu?" Napa empèyan ta' bhusen, napa ta' paya, napa ta' kèpak, napa ta' lesso empèyan nyarè dhunnya sèyang bân malem? Ghu-lagghu dhunnya, yang-sèyang dhunnya, lem-malem dhunnya. Ana' ta' toman èurus, ètanya'aghi sibuk ngurusi dhunnya. Binè samangkèn napa sè èkalako pon ta' patè maso' ka pèkkèr, ètanya'aghi sibuk mèkkèrè dhunnya. Ta' nyapa satatangghâ'ân, èurus ghârâ-ghârâ dhunnya. Malah akabin ghârâ-ghârâ dhunnya. Kan bâdâ samangkèn akabin ghârâ-ghârâ dhunnya. Pon dinana pon, ghi, maskèna towa nè' sakonè', ghi. Èjâ'-kajâ'â. Bân-tèmbâng ghi' montar ka Malaysia, kata bângo' nèko èpermakaè kowa. Èrèken sapèda Mio na. Tas'a li rizqin, empèyan alalar kaangghuy nyarè dhunnya. Entar ka attas ghunong, toron ka bâbâ cora, sè èsarè'è dhunnya. Padahal ghi' ta' onèng dhunnya ta' kèra man-ka'emman. Mon pon dhunnyana, maskèna jhâu dâteng. Mon bânnè dhunnyana, maskèna èsabâ' è dâlem kotang, coplak bân kotangnga. Coba mon ta' parcajâ. Nèka Madhurâ'ân, pon. Padâ nambiyân kènè è dâlem gherkat kènè. Kènè kan bâdâ Terio, kan? Bâdâ Terio, kan? Kaulâ ta' onèng. Malemma Terio nèka bâdâ nèng Alfamaret, Basmala, kaulâ ta' onèng. Karna rajhekkèna empèyan, bâh, ta' osa èpènta dâteng dhibi', kan? Padahal sobung sokona. Padahal sobung kalembângnga. Kaulâ, karna sobung rajhekkèna, kerrèng adâ'. Kan bâdân ghânèka, bâ ghâllu, na. Ghi mon ta' paham kan sara ghâllu nèka, kan. Ambu jhâ' kèrèm, jhâ' kèrèm, tellat pon, kan. Dâremma polè, bânnè rajhekkèna, kerrèng pagghun, padahal kèyaèna kaulâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Kan nèka sè èkoca'aghi kèyaè apes, kan. Tas'a li rizqin, kafakallahu bughyatahu. Dhunnya nèka ta' kèra man-ka'emman. Mèlana, karna dhunnya ta' kèra man-ka'emman, dhâbuna Imam Ghazali, "Faq'ud." Torèna ju'-toju' ghâllu, kan? Ta' kaso napa mèkkèrè dhunnya. Ju'-toju' ghâllu. Sè bâdâ nè'matè. Minimal samènggu sakalèyan aroko' Gudang Garam napa? Jhâ' ngabâsaghi Topas malolo. Mendhâ nompa' dong-odong napa, Mir? Ma' pèndhâ lebur nga' ghâr, ma'. Iyâ, napa ngakan nasè' kromo, ghâr, ma'. Samènggu sakalèyan. Nè'matè ghâllu. Anapa ma' èpakon menikmati? Ju'-toju' ghâllu, nè'matè kaluwarga sè bâdâ, ajhâk akandhâ ana'en, binè'en ajhâk abânta ghâllu, samènggu sakalèyan. Nah, anapa? "Farizquka la ya'ti bihi thalabu." Karna rajhekkè kaulâ sareng ajunan ta' kèra nyandher polana ètalarè. Bâdâ sè ngoca' è budi jok-pojok, "Yâ, toro' kèyaè. Yâ, ngacepper, colo'en." Biyasa ndu'-nundu' è budi, kan. Wonten sobung. "Toro' kèyaè." Bâ, jhâ' sampèyan mon ta' noro' kèyaè, noro' grandong, you know. Kè, kaulâ otang bânnya'. È Mekkar bâdâ. Ambu, yu, yang ini ngagi, yu. Berarti ini kayu mainan Mekkarnya. FIF ta' pona kiyan. Sè Scoopy kira, FIF. Sè Vario, Adira kira. Bâjâna ma' kaulâ mon sandhi ta' pal, ta' pal, pas noro' atèdung kèya, sèra sè nyerrana otang kè, serrana sampèyan. Bângki serraè dhibi', kan. Sè sampèyan sè andi' otang, masa kaulâ sè nyerrana, kan ta' patè bherres kènè nyama. Nganèka bhâi, pon. Sampèyan mon atanya otang ka kaulâ, kaulâ atanya bâli' ka sampèyan. Jhâ' nu sampèyan sè molaè lambâ', pal-tapèlpal nyarè è dhunnya padâ nèya. Pona napa? Iyâ, jhâ' nambâi buku anyar nèka. Bhender ca'èpon rèng samangkèn, tarètan, bârâmma sè la pon rajhekkè serret, tamoyan perret. Mèlana mon sandhi bâdâ undangan ghenna' bi' Gudang Garam, jhâ' nyengngir malolo. Ghâruwa 50.000, Kang. Ai, ma' bânnya' cècè'anna, Mas. Kam min dha'ifi aklin ta'rifuhu. Betapa banyak orèng-orèng sè bhudhu, Orèng-orèng sè goblok, orèng-orèng sè ta' nèng napa, tarètan, lahul walaidu wal arzaqu wadz dzahabu. Kèng jhâ' atanya dhunnya, sampèyan. Maskèna dhu-budhu, jhâ' atanya dhunnya. Coba tèngghu è Pasar Rejo. Tèngghu è Bânasarè. Tèngghu orèng-orèng sè soghi salembhu' ca'na dhâddhi bujel, ora. Lulusan napa, kowa, Kang? Sampèyan ma' berrâ' ka ijazah. Tanya'aghi sè dhâddhi bujel, ora. Lulusan napa? Oh, dokter, kè? Iyâ, kan kompoy, iyâ, sè dokter. Bidan, kè? Ghâru ana'en sè bidan. Lembhu', wa, emban jâin sè dhâddhi bujel, ra. Lulusan napa, kowa? SD, kè? Mon lulus. È Jember nèka, tarètan, kaulâ serrèng apal-pal nèka, malè embiyan ta' kènè' atè, wa, kan. Jhâ' saongghuna sè ngator rajhekkèna Pangèran. Kaulâ è Jember nèka, tarètan, bâdâ ajhi, ta' osa sebbhuttaghi bi' kaulâ. Ajhi nèka, non, Jalan Asri, Kiai Haji Ahmad Siddiq, ka lao' sakonè', pas entar ka bârâ'. Nèka bâdâ ajhi, adhu, romana rajâ, kan. Kaulâ bâk ngalathèk, nèngghu garasina. Sè anyama motor nèka padâna pèndheng. Èthak jhâlâ thakkaghi, jhâ' atanya Innova, mèyan, sobung. Napa polè pickup, minggir. Motor ajhi nèka mon onèng, Kang. Napa motor ajhi nèka? Jaguar. Patompa'na Perdana Menteri Inggris, karo. Napa motor ajhi nèka? Mercedes-Benz S-Class. Sè 500, karo. Iyâ, bânnè sè E. Èngghi mon bâdâ è Bânasarè nompa' Mercy kowa ètèngghu E, ta' osa wat-magawat. Ghâru dhâng-kadhâng pèra' ollèna kupon undian. Mon nèka sè S, patompa'na Pak Jokowi, Pak Jokowi. Patompa'na Pak Jokowi, tarètan. Presiden. Bâdâ sèttong motor, kaulâ ta' nemmo motor nèka, sabbhân nangalè'è nèng è Bânasarè, tapè ta' padâ, tan. Nèka bi' ajhina èghibâ dhuli Amerika ka Jember. Build up. Nyaman motorra nèka Jeep Wrangler Rubicon. Jhâ' sè sisi. Ta' onèng kèya, mèyan. Jhâ' kaulâ ta' onèng kèya, tarètan. Nèka ca'en, wah. Setir kiri, non. Dhuli Amerika, bi' ajhi ghibâ ka Jember. Kaulâ atanya ka ajhi, "Ji, empiyan lulusan napa, Ji?" "Alhamdulillah, Kè. Abdhina lulusan MA." "MA napa? Madrasah Aliyah?" "Bânnè, Madhurâ asli." "Madhurâ asli, ca'en, Kè, mon kadhân kaulâ jhâ' atanya komputer. Kalkulator ta' onèng." "Bâh, terros mon ta' onèng kalkulator, mon nelpon abârâmma mèyan, Ji?" "Ghâmpang, Kè. Mon nelponna, mon sè mèra èdheddhel, notop. Mon sè biru èdheddhel, ngangka'." Dhâddhi onèng ngajhina pèra' mèra bân biru. Tapè maskèna pèra' onèng mèra bân biru, jhâ' atanya dhunnya mèyan kajhi kènè. Pèssèna bânnya'. Tokona bânnya', tanana bânnya', binèna. Ta' onèng kaulâ mon binèna, yo. Nyarè tokaran, ya, tarètan. Padahal dhu-budhu ta' onèng maca. Tapè pada satu sisi, "Wa min hasibin lahu aqlun yuzayyinuhu." Betapa banyak orèng-orèng sè pènter, intelektualla tèngghi, andi' ana' èpasakola ka Unibraw, Universitas Brawijaya, èsabâ' nèng Unair, Universitas Airlangga, èpanoro' jurusan ekonomi, tako' ana'na mèskèn, jân. Èpanoro' jurusan akuntansi, èpanoro' jurusan perbankan, èpanoro' jurusan matematika, S1, S2, S3, sampè' S tongtong rowa èabi' kakabbhi. Napa sè terjadi? Badil khososo, sengsara, Kang, kabâdâ'ânna sengsara. Mèlana mon ta' parcajâ, coba empèyan tèngghu è Pasar Rejo nèka, tarètan. Ta' osa takèr ka Bânasarè, Pasar Rejo. Empèyan samangkèn mon pèra' ghun terro sarjana nèng Pasar Rejo samangkèn. Terro satrak, ollè satrak. Coman tanya'aghi bârâmma nasibbhâ S1, S1 samangkèn, Pak. È tatangghâna empèyan, Pak, kan? Tanya'aghi bârâmma nasibbhâ samangkèn. Nyok-nyok. Ya, nyama ijazah èghindhung ka bârâ' ka tèmor. Ya, S1. Ya. Ya, S.Pd. Napa polè S.Ag, sarjana alam gaib, tarètan. Mala terro dhâddhiyâ kaur, Kang. Sampè' nyogok sana, nyogok sini. Napa sè terjadi? Sè la ta' èangkat kaur, pèssèna èghibâ buru bi' tèngghina. La ilaha illallah. Sengsara kabâdâ'ânna, padahal secara intelektual tajem. Mèlana dhâbuna Imam Ghazali, "Fastarziqillah." Sènga', mon mènta rajhekkè, mènta ka Allah. Mon mènta'a pangkat, mènta ka Allah. Mon mènta'a jhâjâ, mènta ka Allah. Anapa? Sabâb Allah bilâ karep aparènga pangkat. Allah bilâ ampon karep aparènga kajhâjâ'ân. Allah bilâ ampon karep aparènga dârâjhât, ta' ngabâs panènga ghânèka andi' kapènterran sè lebbi, otabâ karna ghânèka lakon sè kowat. Anapa? Sadhâjâna may yasha, tergantung pasèra sè èkareddhuwi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mèlana ngèrèng, kita nyo'on ka Pangèran, malar mandhâr kamantan sè èsalamettè, mandhâr èrajhekkèana bisa ngalakonè aghâmana kalabân samporna. Amin. Saèngghâ ponapa? Saèngghâ kaberkatan èparèngaghi dâ' ka kaluwarga ka'dinto. Kaulâ sareng ajunan sè ampon nolongè mandhâr ètolonganna jhughân. Sè ampon mabhunga mandhâr èpabhunga'a jhughân. Samangkèn sè jelas Pa' Ahmad nèka bhunga karna empèyan dâteng. Bânnè kèng polana nyambelli sapè, bânnè. Karna sè dâteng kompak. Maskèyanna pon nyambelli sapè, pas sè dâteng pèra' lèma lembâr. Mon ta' nyanyi Pa' Ahmad nèka. Duh, napè salan bulâ, èkowa. Tapè karna dâteng empèyan, Kang, pèrak. Mèlana karna pèrak, mandhâr èpapèraka jhughân sareng Allah. Sè palèng cè' pentingnga, kaulâ sareng ajunan noro' dhâbuna eppa' dân kaulâ, almaghfurlah. Beliau selalu adhâbu, apapun kondisi kaulâ sareng ajunan, samangkèn soghi napa samangkèn mèskèn, bânnè masalah. Samangkèn andi' jabatan napa samangkèn dhâddhi ra'yat biyasa, bânnè masalah. Samangkèn jhâjâ napa samangkèn nongngep, bânnè masalah. Malah samangkèn sakè' napa samangkèn sehat, bânnè masalah. Sè palèng penting, mandhâr kaulâ sareng ajunan èrajhekkèana husnul. Al-Fatihah. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu. Mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Saka'dinto tarètan, sakadâr napa sè bisa bhâdhân kaulâ atorraghi, korang bân lebbina nyo'on sapora sè sobung bâtessa, khususnya dâ' ka Sohibil Bait, karna ta' bisa sampè' akhir, dân kaulâ jam 1 kodhu pon bâdâ nèng è Serbhâjâ dhâggi'. Samangkèn kodhu berangkat ka Serbhâjâ, malar mandhâr sadhâjâna ètarèma'a moghâ Allah Subhanahu wa Ta'ala. Korang bân lebbina nyo'on sapora sè sobung bâtessa. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Ihdinas siratal mustaqim. Tsummassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.